Yannate hajubba iima dagankera mashalaqqe aate hasi'reeti. Yannate hajo yinanni woyte mitte kuni xa yannate xibbi noo garanna hee'noommo garaati. Layinkiti qoqqowu safo ledo amadisiisame hee'noommo deerraati. Sayikkiti tenneetinku ga'labbote ikkitubba qooxeessaho heedhanno gaance ise ma deerriraati nooti yaannoha mashalaqqe aate hattono badheessu ledo amadisiiseno heedhaa hedhaansa sayisateeti hasoommohuna. Umo asse wo'munku coyi aleenni mannu lubbote hee'rirooti woliri wonanku kayiseemmore baala assanna horoonsi'ra dandiinannihu. Xa lubbote iima dayino adagi jaddo Koreenu vayiresete yinanni dhibbi mannu lubbo adhanno dhibbaati ikke leellanni noohu. Kuni laqqete gari la'nayiha dilawannoe. Harancho yanna giddo mageeshshi manniwa iillinoro taje afi'rino manninna rosino manni laino yee hedeemmo. Teyo sette woy teyo tonaa onte hasaambeemmo yannara 2 miliyoone hatto sainokki mannaati kalqete kunni dhiwaninni amadaminohu. Xa harancho yanna giddo 4 miliyoone eino gedeeti taje laa noommohu. Konne ikkino daafira togo lawaawa dhibbi gobbate iima la'ne diegenninoommo. Haylete harancho yanna giddo mitte egella ei gedensoonni duuchu manniwa iilla dandaanno xiwana ikkino gedeeti la'nanni hee'noommohuna ninke gobbarano ikkiro tenne saiha lame barra la'noommo akati didanchaho. Tonaa lamalu manni mitto barra marammarroyihu giddo anfoyi, lemiina onte manna anfoyi. Tini yaa kuni dhibbi gobba dayino manni woy hatto qoqqombe calla hala'laa gede assineemmo yine ha'nanni hee'noonni hedowa fule dagawa iillino gedeeti leellishannohu. Dagate giddora ei yaa daga ma akateeti afidhinohu? Dikkote xaaddawote, makiinu motorete ale woro hadhawote, mannu mannu ledo xaadawo ikkito Tophiyaho lowo geya hala'ladote. Mittu mittuwayi fooluulla adhanni angate kisiulla adha daannore ikkino daafira huxxine hoollayi gara diafi'rinoho. Xa la'neemmo wote koye olliinkera shiqqi yeeno afamino yinanni hee'noyi, afamino mannano mule anfanni hee'noyi. Kunni gari ninkewano hee'ranna hee'ra hoogasi ergixenya ikka didandiinanni. Marammarrella iillinoyikki daafiraatina kuni xiwani ikka daano gari taaga kaphoho yiniwayi sae addankanni kuni xiwani hee'rasi leellishawo gariiti leellanni noohuna konne xiwana gargadha dandiinannihu yinayita macciishshiniro callaho. Yinayi gede ikkiniro callaho yitawoti kunni albano marro wirro hinge sayinsoommo sokkano ikkituro xa la'neemmo akatinni gobbankerano leellishanno akatinni hala'la daano garinni alameteno leellishanno garinni ninke lowontanni yaaddo amaddinonke. Manninkeno kulloyi kulatto macciishshe yinoyi gari ikkanna loosima hosiisate doo leeltano gatto lowo geya hala'ladote. Mannu yinoyita macciishshe loosu iima hosiisa hooganna dhiwanu kayi hattee kaayyo assi're batinyu mannira sa''anna lowo manni reyanna la'neemmo gari ninkewa mitteegella e''e hala'lanna guda hanafiro Ani lubbo batinye ba'a lawaae daafira, albaa hee'noommo mannino hakkuyi garinni la'neemmo daafira lowontanni huluullamoommo, lowonta yaandoommo. Ninke yaadisaanori konne huneetaatina tenne yaaddonke aadde'ya affine kulloyere macciishshitine umo'ne gatissella yinoommo. Hanni abbinoeri dino tenne giddo. Ati umokki gatisi eeggatena, rodookki gatisi, galtekki oosokki gatisi. Hatto assine wo'munku gatinsummoro wo'munku ganteemmo. Tini kayinni laqqete ikkito dilabbanno. Xaano diagurtino. Lawaawa hala'la diagurino. Sayinsayi sokko iima maara shilla yitinanni? Maara yinoyere macciishshitine loosu iima dihasiissinanni yitawoti daga'yara seekke dhaama hasi'reemmo ikkitooti. Techono ga'ano koroonu ikkito iima lowo qoropho assino. Kullayire macciishshine hakko gara ikkino. Duuchare kulloyi daafira xa hakkoye tittire ani dikuleemmo. Gamba gamba yinoonke. Angankenna seekkine haashsha hasiissanno uduunne baala haashshi'no. Mimmitu ledo kikkisama qorophino. Fanfe hee'no. Mannu bati'raawa marroonke. Wolenna kore labbawo ikkito duucha albaanni fayyimmate ogeeyye no, ammaraare no, gobbate televizhiine no, korella loossanno, korella kultanno daafira kullannire baala macciishshine loosu iima hosiinso eeggatene yee dhaamaati baxeemmohu. Tenne widoonni assinanni hee'noommoti xaano jawaate sharrama, xaano mannaho marro wirro qole kula Mittowa ronde agurreemmote ge ninke macarrashu geya gobba galle olammeemmolla mannu afe umosi gargadhe gata geeshsha yitaati noonke. Wole kayinni akkamme gatinseemmotahu qixxaawo lowo tasfi dinoote. Itophiya aguri xa Ameeriku akkame gatiseemmero lamalaawu kumi ali manni reyannosini? Ameeriku geeshshi wolqanna egenno woxi noonkeni? Woxe afidhino yinoyi gobbara, egenno afidhino yinoyi gobbara, wolqaataame gobbara nafa kuni dhibbi hakkuyi ali manna gudaaha ikkiro ninkewa ei gedensoonni hiissine gargarre anfeemmo? Gargarrayi massaarino hakkeeshshihu noonke, gargartawo hakimeno hakkeeti noonke, hayyono hakkeeti noonke yinanni wote gargarre anfayiha dikkino. Gargarooshshu noohu dixiwameenna akkammeetina, balaxe xiwama hoogate gargadhawo gede assineetina kunni garii qixxaabbe. Kunni gobbaanni koroonu ledono wole hajo ledono amadisiisame tini yanna xa mannu hige hudirannote. Hudirino mannano towaata hasiissanno. Tennera ikkitanno wolqa gamba assi'ra hasiissanno. Ninke gashshootu gede calla didandiineemmo. Dagano halama hasiissanno. Tirfe afi'noommori afi'noommohu kayinse mimmiitoho ikkino iillino yitawota konni albaano sokka sayinse woxe afi'rinohu woxisinni, gide afi'rinohu gidisinni, hakkii saeno kaa'la dandaawore afi'rinohu iimi booce kaa'lo mimmiito kaa'lammo. Kaa'lammeemmo doogo iima olluu ollaa irkisa mitte ikkite heedheenna siraatu noo garinni hoongo ayeti yaannoha bande anfe iillisha dandiinanni gede tennera qixxeessinoyiti tantano noo daafira qawalete hanaffe woradu geya zoonete geeshsha jiro gamba assitanno komitera afi'noommori afi'noommore hiixanto taotino layinki sokka'yaati. Hakko hee'reenna kayi hudirinohano bande towaantayiha towaata hasiissawonke. Tenne gashshootu bissanna wona mannu kaa'lino daafira irkisino daafira irkinsoyi woxenna gide hudirinohurano iillisha hasiissawo. Tenneno albaanni noo lamala giddo ayeeti hudirinohu olliinkera roorenka irkisa hoongiro dhibbu ikkikki hudete reyara dandaawo. Oosichu mine shawwaawaano maate reyitawo ayeeti yaannohano badate coye halaalaanchunni bande Hakkuyi mannirano irko assa hasiissannonke daafira ninke hakkoye looso loonseemmona, kayinni hakkuno woxe hasi'raaha, hakkuno gide hasi'raaha, hakkuno jajja hasi'raaha ikkino daafira isono iimaho uurre mannu afi'ri likkenni halamonke taatino. Waannu coyi kayi baalunku umosi gargadho, umosi gato, gantoho woleho ikkannohuna yitawoti Koreenu widoo kayisammora hasi'reemmo sokka'yaati. Layinkiti Koreenuno dimmi asseenalla keeshshinoommo. Ikkina manninke hasatto qoqqowo ikke tantanamate. Qoqqowo ikke tantamate coyi qaru goofinohu manninke referendemete gumu'li barraati. Referendemete gumu'le qoqqowo ikka hasi'reemmo yaannoha huwachishino. Hakkoye irkissaati wonanni higgete higge-mangisteno no. Higge-mangistete worroyiti anqatsubba no. Konne ikkino daafira manninke huuronna gumulo qoqqowo ikka hasi'reemmo yaannota ikkitu geeshsha togoo hasi'rawo mannira silxaane, biilloonye sayinse uyinotawoti higgete irko no. Koye ikkino daafira manninke jawa sharro xa'mawo darga hakko guxxino. Ikkeennano kay gumu'lino hajo macarrasha goofa hasiissanno gari gooffe biilloonyu angara de'ino. Tenne hajo lainohunni xaa geya keeshshate keeshsha hasiisseenna keeshsho yitannota ninke diammanneemmo. Ikkirono kayinni biilloonye sayisa hasiissanno bissa uminsa giddo noo mitiimma togo mitii'mineetilla yite kayissaari no. Lawishshu gede biilloonye sarakkabbannoti Akkalu wana ledo hee'noyi qoqqowi amaale mini miilla gamba yiteeti. Amaalete mini miilla yawo. Woyim amaalete mini asrakkawanno yaanno. Amaalete mini senaya wote amaalete mini miilla gamba yite sarakkabbawo yaanno hedooti aannohu. Konne kayi laeehunni wole injo nooti amaalete mini miilla gamba yite referendeme harinseenna Sidaamu qoqqowo ikko yitawo gumulo afi'riro biilloonye uunaayi yitaatino miilla balaxxe dagge gumulte adhino injo no yitaatino wole widoonnino tenne lamente hedonni mitte horoonsi'ne xa biilloonye gumu'lite agadhitano bissara uyniro danchaho yitaatana aa hasiissawo yitawota kayi ninke hedo xa'mo shiqinshanni keeshshinoommo. Ikkeennano kayi insa amaddino hedo amaalete mini sarakkawa yaanno daafira higgete iima amaalete mini gamba yaate albaanni umisirano hasatto noosi. Ninketisi ikkitawo yitaata giddo godowinoha ikkino daafira Sidaamuti qoqqowo ikkoonke yaanno tage hasaambayihano di-ikkino gamba yiniro afate affena geeshshaatilla ikkina Sidaamulla guxxinotena affenara daanno wote ajanda kayi amandeennaati hasaambayihu. Ajandu shiqqo iima ninke tissitawotino shiqeenna hasaambo tawota hettisamate gediiri shiqeenna sumuu hasaawaho gana sumuu yine e'nikkinni billaalla daggara dandiitawo yitawote huluullo kayissaati. Togoori ikkaakki gede balanxe koye coye gamba assi'ne biddi assi'ne hasaawisi'ne harshamme assi'ne abbi'nummoro roore ki'netino suudunna ragunni gooffawo yitawo gedii hedo shiqishshanniiti albaa keeshshitinohu. Hakkoye looso loonsanni hee'noommona hanni yanna shiimare la'enke tawo gediite hatte hakko heedheenna hakkeeshshanniiti keeshshineemmo yineemmote ledo hakku manni daa geeshsha ki'ne kayinni kilile ikkitinoyi garinni hajo'ne umi'ne guxxitinanni gede silxaane gashshootu widiidita sayinse uyineemmo yitaahunni qoqqowo akkala gashsheewu pirezidaantichu Sidaami giddonna Hawaasa loonsayire killilete qoqqowu widoonni akkalu qoqqowi loosaa looso baala haaru qoqqowi Sidaamihu loosiraa gede asrakkabbe yee yaw dabdaabbetenni silxaane gashshootuta sayisino. Gattaate heedhuro afe gubaete doonni amaalete mini gamba yee gumulawo biilloonyeeti gatihu. Hakkuriuuno hakko deerri xiimbe ha'nayikki gede mereeroho kuni koroonu yinanni dhibbi dayihu Alameteno ikko Tophiyaho baalanka coye isi widira qoleeti adhinohu. Lubbo gatisate hajolla coorammikkina togoore mereeroho eessine coorammanni injo shiima geeshsha dikalaqantino. Mayira lubbo gatinsayiti raarete gediiti, hirote gediiti, Koreenu kalaqaano caani ledo xaphoomunni gobbate jammare Ninke geeshshano ikko kalqeteno hattoo hedo alame baalate noo daafira roore illacha iseraati tungoyihuna mereeroho tini hajo shiimare taxxi yitino akateeti leellishshinohu. Kuni kayinni taxxi yee mageya keeshshawo yitaatinna wole widoonni gashshootu widoonni noo biilloonye sayinse uyinoyi daafira goofa hasiissawori goofa hasiissawo. Tenne giddo kayinni deammiro lowo daafursara dandaa coyeno no. Hakku maati? Mitte xa ninke seeda yanna daafursitanni nooti baajeetete hajooti. Baajeete mayraati daafursitanni noohu? Referendemete ninke gumu'linummohu Hidaari giddooti. Baajeete kayinni loonse uyinoonninkehu xaaga saiha Maaja mittu hananfeeti. Uyini waro uyinoonni gari akkalu qoqqowi ledooti. Konni daafira xa ninke facamme fulleemmo yinummoro gobbate deerri uyinoyinke woxi akkalu qoqqowiwa hee'riro facamme fulle qoqqowo ikkine ka'neno akkalu qoqqowi marre adhineemmonso woxe xaano insara woroo hinge woyessi qoqqowu gede marre gobbate way adhineemmo yineemmo wote gobbate way adhate hakko gari qixxaawo gobba diassitino woxe adhinanni siraati umisi qixxaawo afi'rino. Kosti sentere yinayiri no, chanelubba no, kunni gari qixxaawa hasiissanno. Ninkehu gamu dayenna mitu killilete gatino, ku'u kawira iillino, wo'ma exhaustively tini yaa mayyaate Sidaamu woxeeti yinayihu baalu Sidaami zoonenna Hawaasi katamano dayinoha dikkino. Qoqqowu gedeno gateenna qoqqowu pirojekitete gede amade koye loosanni noori lowori no Sidaami giddo no. Batinye Tekinikinna muyu kolleejjubbara assinanni hee'noonni halashshate loossa la'iniro, hospitaalete minnanni hee'noonni hintsubba la'iniro, qoqqowu amade Sidaamano wolewano loosaa garinni loosaano kayi woxu amadaminohu hakkooti. Sidaami jiro baala Sidaamira daggino yaa dikkino, woxu gari, loosu garinna agelgilootete gari daggara dandiitanno. Konne ikkino daafira mereeroho fulanke koye baala woxe hiissineeti gobbate wayi xaphi assine adhinannihu yitawota umise mitiimmanna coyshiishaare afidhinota ikkitino daafira xa hakku coyi guraano ikko qiniiteeno konne deerra iillinoommo isi umisinni goofallano diru baajeettenona daanno diriti xaanni doogo amada hoogguro hattoo mitiimma abbitannokki gede Baajeette Hamile mittu jammarre uynayihano ikkiro qixxaawo kawaanniiti hananfayihu. Xa hee'noommo yanna gobbate deerri daanno diri baajeette qixxeessinanni hee'noonni yannaatina tini baajeettete qixxaawo daanno diro Sidaamu qoqqowo xa 2013 maarote diro wo'mu wo'ma qoqqowu gede loosaha ikkiro xa kawaa assinanni hee'noonni qixxaawo umisinni Sidaamu qoqqowu hede qixxaawa hasiissanno. Tini ninke qixxaambeemmota ikkitukki gobbate deerrinni fayinaansete ministere assitanno qixxaawooti. Tini qixxaawo xa ninke yannante hanfe doogo amadisiisira hoongummunna miliqqe sa'uro sholoqqe sa'uro marre iillinanni barra qolte coyshiishshaata daafursitaata ikkitawokki gede koreoo wona biilloonyu sa hasiissawoti sa hasiissawo yine amande ha'nanni hee'noommoti noo gedee ikkite heedheenna hatti muccita geeshsha kawaa higge sholoqqe gattaa hajono heedhawokki gede baajeetete ledo amadisiisame nooreno Sidaamu 2013 maarote diro umisi qoqqowaho qoqqowu gari loosiraha ikkannona baajeete xaanni qoqqowu gari anfe amandosi umisira yitawotino jawa sharro assine doogo amadisiisi'ne hajooti ikkite leeltino. Konne ikkino daafira taaganku wona yeemmo garinni albaanni awaajju ledo amadisiisaminohunni amaalete mini asirakkabo yinanniti mannu dayeenso borrote yitawoti kawaanna ka'a qasiisantanna keeshshinoyitano ikkituro mereeroho gashshootu kayinni biilloonye asirakkawinohano ikkiro guutaho yine mangiste safi'rate ikkinokki daafira xaano lekka amade noohano ikkiro Hakkii sa'inota xiimbe ha'ne taanse fushshinannikki gede mereeroho gobbate dhibbi koroonu daye affininte gede wo'manka coye qiisseenna qiindoyihano ikkiro xaano qoqqowinke hajo muccite goofa hasiissannota assineemmo sharro jawaante ha'nanni hee'ne sharrammanni hee'neenna mucci yaa hoogate kawaa gataari gataakki gede baajeetete ledo noore umose dandiinse gonnete doogose amadde hadhanno gede Sidaamu qoqqowo ikkinota leellishshanno gede assate coyeno hedote amande Sidaamu kayinni qoqqowo ikke fulasino xa isi keeshshinona rahe fulaata baalunku afe kaa'lame fushshawo gede assate gobbate deerrino gashshootiwano marre hasaawateeti samoone wo'naallohu. Konne saiha tonne tonaa mitto barra roore ale woro hinganniiti keeshshinoommohu yaa dandiinanni. Xa iillinoommo deerrinni dagankeno afa hasiissaoti mashalaqqe maati yiniro Sidaamu 2013 maarote diro yaa xa albankee noo maaja jammare qoqqowo wo'ma ikke fulaawota duuchante bissa ammantino. Konne ikkino daafira 2013 maarote diri baajeette Sidaamaho Sidaamu garinni umisi qamare gari dirshasi Sidaamu qoqqowo yaanno garinni loonsositaatino fajjantino. Konne kunni gari iilla hasiissaawa iillinshoommo. Xaa yannara Fayinaansete ministere angaati noohu. Tenne qixxeessitaati hattee uurrinsha ikkitino daafira Fayinaansete ministereno bero barra ministerichu ledo hasaamboommo hasaawinni adhanteena tini hajo hajo la'awo tenne hajo amadawo manni widira qole sonkoye. Hakkuyi daafira xa tini qixxaawo Sajjuu barri giddo wo'manta assinanni wo'munku qoqqowira assinanni qixxaawo ledo qote taalte hadhaankeneeti hendeemmohu. Onkoleensu woyim Ginbooti agani goofimarchira baalanti bajetete qixxaawo muccite ministiroch mikiri beet yinannitera Xeqilay ministerichu massagantawo ministerootu gambooshshira shiqqawo. Dininketi calla shiqqawona shiqqawote yawu albaano qoqqowa baalaatino hatto ikkite shiqqawo gobbate baajeete hakko gari shiqqaana ninketino kayi shiqqawote bashsho debuubi killile yinayihu giddo waacante debuubi killile su'miilla shiqqaano xa kayi sidaama killile yawo gari umose dandiite ministerochu mikire minirano woluutu shiqqawote ninke killiletino shiqqawo gede hasaambeenna insano hakko gari buuxisseennanke huwachishsheennanke dangoommotaati ikkitaahu. Tini harinsho ministeroochi mikire mini baalanta lae paarlama qoleeti sayisaahu. Paarlama sayisi gedensoonni paarlamu hasaawe goofimarchu gumulo bajeete hakkooti kaajjinshahu. Konne ikkino daafira Paarlama martaa wote kayinni xa hedote deerri Sidaamu qoqqowo ikka yinanni simimminnetenna ammanooshshi hadhaano gari callu ikkikki hakkuyi kawa Sidaamu addanka biilloonye akkalu qoqqowi adhe umisi qoqqowu gede ikkeennaati paarlama iillitaahuna tini yanna yaa ella agani giddootilla. Silezii ninke qoqqowo ikkanke guraano qiniiteeno konne leya barra sainokki yanna giddooti. Tenne ha'noommo doogonni huwante dangoommo hajooti ikkitanno. Wole widoonni kayinni tini qoqqowo ikkate harinsho akkalu qoqqowi callu xiiwe rahe gudaata ikkitukki gobba gashshino manchino gobba gashshitino paarteno tenne affe rakke gooffanno doogo iima kaa'litannonke gedenna akkala qoqqowono irkisseno xiibbeno rahe woy wona yinanni gede shongono woshshe gudo, dee'niniro borroteno sayise gudo, Mure gudawo gede kayi assinanni hajo goofa hasiissawo yitaata umiseno qoqqowo ikkine barri raha hasiissawo yitaata umose dandiinse hasaamboommo. Tenne ledo amadisiisamehu insano irkisamme yininte gede leya barra sainokkihu giddo guda giddeetaho. Hakkuyi kawaanni inji garinni harancho yanna giddo goofawo gede assate kayinni assineemmo yitaata adhitino daafira xa qoqqowo ikkanke ledo amadisiisame noohu baalu coyi maati yaate konne Onkoleessunna Ella agani giddo qoqqowo ikka gooffaata ikkitinota ergixenya ikkine coyi'ra dandiinanni. Leyawu barra sainokki yanna giddo dandaamiro sajjoo barra sainokki yanna giddo giwe techo ga'nanna qaxarranna mareno Ella agani sane agani giddo goofa giddeetaho mayra baajeete xa jammarroyte umisenni paarlamaho marte tsaddaqate qoqqowo ikke goofa xa'mitawo tenne hasaamboommo insano hakko deerri ammante kunni gari goofa giddeetaho xa yanna umise guddino coyeti yitawo gari gumulloommota ikkitewo gedenna yawu xa yineemmo yanna giddo Sidaamu biilloonye tarakkawawo yitawoti ammannoyi hajo ikkase dagankera mashalaqqe aateeti. Tenne ledo amadisiisame kayi kawaanni duuchuri kaannaati macciishshineemmo. Kuni wole wole zoonna xallinaraati, wozete assinaraati yitawotino ka'annaati xallineemmohuna ani xa sammi yee saoommoro gedensano ki'ne kayissinayireetilla ikkannohuna Yanna haransate kuriuuno lainohunni ninke marrummo base lemissale gobba gashsheehu xaphoomu ministerichi ledo ani xaade hasaawoommo. Togoore mittore kayisinoeri dino. Biltsiginnu paarte qara biiro ledo gaamote marre hasaamboommo. Togoori mitturi kainori dino. Wolu isinni kore kayisanni hendayiri hige hakkaanni dino. Konne ikkino daafira gobba gashshino wossaanye bissa ledo assinoommo hasaawinni woleno iimaho lendanni hee'nitawoti daggino hedo mitteno dino. Mannu kayinni maaraati wole lendayi, lendara hendoyi, togo ikkaraati, tenne xa wonanku baajeeteetano wole hajono ha'nummota umosenni di ikkitinonsa, di tasaakkainonsa, hoogge higgino yitawota hala'ladu mitu manna shabbarsara wo'naalannaati la'neemmo. Mayiraati nookkire togo assinannihu yine la'nanni wote, ani bargete haa'ne ha'noommo hajo gobba daafurra galla keeshshinummo hajo Sidaamu hajootilla ninkera gillenke hattee giddo noonkeri dino. Ninkeno Sidaamaho soqqamate alba hee'noommo daafiralla haa'ne ha'noommo. Tini tasaakka'uro Sidaamaholla tasaakka'i yaate. Gini tasaakka'aokki gede halchawo manni ditasaakkaino yee tasaakkainonna hoogewota nafa ledo hare afikkinni Kunni garinni manna hembeelsate wo'naalawo manni ane ledo Maganu maaronsa yee saommoro danchaho. Mannu kayinni togooti wolericho giddo afidhinote, togo hembeellankera dihasiissanno yitaata afe, kunni ka'ano nookki tajenni manna hembeelate assinanni harinsho macciishsha hoogiro danchate yitannoti nooe. Konni gobbaanni kay ani irgixenyinneti kula dandeemmohu wona adhine ha'noommo hajo bajeette xaanni Sidaama killili yaanno gari ammanne loonsonke tawote ammanne loonsonsaneenna gundoommo. Assakka hasi'noommori tasaakkayo. Qoqqowinke hajo keeshshiteyonkena kaa'lantine gudisiissinenke rakke yitawote xaa albaanni e'noyi sheemaati gari Hatteeno ikkituro ise mullankanni tenne baajeete jeefisateno qoqqowo ikka giddete ki'nena ninkenna kuni wodiidi qoqqowi ledo halamme harancho yanna giddo goofa gede assineemmo taata adhitinoti layinkita cu'misiisa hasi'noommo hajooti. Sayikki meeshshiti Akkalu qoqqowi pirezidaantichi tsaafino borronni ninke Sidaamu gashshootu gede wodiidi gashshooti debuubi gashshootinni fulleeti hee'noommo. Fullella hee'no ikki fulle hee'noommo yaa mayyaate insara xa'mitaankeri dino uyineemmori dino. Annimma dinonsa yaate. Fullella hee'no ikkina marre hee'noommowino gariwi dino. Aleenni kawii fulliro aleenni ደግሞ qoqqowu gede gobbate mangistewa ea hasiissa. Eate yaa mayyaate rippoorte shiqisha hasiissawo, hakkii uyinayihere aqixaacca adha hasiissawo, xaadooshshe kalaqa hasiissawo loosunniha. Kunni ledo amadisiisame kalaqamino xaadooshshi kawii fulloommo gimbeno insano borrote uyitino biilloonye adhine horonsi'nate kaayyo no. Kay ikkollana aleenni garunni xaadate widoonni paartete ledo wossanamino deerri xaandanni hee'noommo. Wole mangistete bissa ledo qaxxita killilete gede la'neennanke xaadooshshe assinanni dee'noyi. Xa assinoommo hasaawinni tini baala taalto'ne yineenna xa kawii fulanke ergixenyu ammanneenna aliidi bissa ledono ki'ne killilete gede hasiisaari hee'riro woshshinayire wole killilla woshshinay wote woshshinayi'ne. Loosu mama no yaannoha xaadooshshe kalanqe hasaawa assinay hee'ne ki'no ripoorte assitinay xaaddinay hasidhinayri aliidi mangiste ledo xaada xa jammarre aliidi mangisteno kunni gari affe ki'ne ledo xaadooshshe kalaqqaa gede assinay hee'ne yineenna hatteeno haa'ne marroommote garinni xiimbe jeefinse dangoommoreetina kuriuu baalu jawa sikkeeteeti. Kunni gobbaanni kayinni wole zoone lendoye maricho lendoye yaannohu isi dilendoyereeti. Ditasaakkaeho, konne lendoye yine manna shabbarsinayiri digara. Manninkeno tenne seekke afe, konne assitawo bissa uminsa gari wole hasatto noore ikkitara dandiitanno. Hattee bissano hay yine kayinni doogimale abbitaworirano hembeelamikki higgaawenna salaamawe doogonni cancuno nookkiha Kuneeti xa koye albankee noo agana sainokki yanna giddo killilesi guxxannota afe ammane agarate. Xa ani yoommo togona, gedensoonni lendayiri hee'reenna lendayi yinanniha ikkiro, xa lemisaale wole zoone lendayi ki'ne killile ikkitinanni wote yaanno yinanniti hassaawe leddawo bissa heedheenna dagguro, umihu anewa agarrayiri diadheemmo yee qolate. Layinkimeeshshihu anino dagawa abbeemmoha nafa ikkeenna ani isi diabbeemmona woluno abbiro dagano diadhineemmo yitella qolatte. Adhitaokki mikiniyaati maatiniro higgaawe doogo, higge mangistaawe doogo, referendemetenni killile qoqqowo ikkeemmo yite guxxitino yite dagaati. Tenne marrumowa baala mangiste, PMichuno, wolootuno ki'neti gooffino yite yite arragaggaxxaano. Gooffino ደግሞ higgeteeti. Higgaawe doogo gooffino hajo'ne taate huwachishshanni qoltanonketina tini wole lende oddo lende yiisiisare diafidhinote tewo geya ninke marre hingummo geya xaa geya la'nanni hee'noommo doogo togoore diafidhino. Isi mitto barra qaage nafa abbaahu hee'riro diadhineemmo yiniro daga higgete guxxitinota ikkitino daafira adha hoogittoreno assinanniri dino tenne daga. Higge hooltanno waastinnu higgete. Kunni garinni waastinnu anganke noo hajono qaaginsanni waajjishiinshanna reedaanni gede nookkire leellinshanna manninkeno shabbarama Tennennino yaadanna cannaqama dihasiissanno, mafteno manninke anga no. Isi hattoori daannoha ikkeemmero aneetiwe shaqqeemmohu balaxe abbeemmohu anella fatsamsiisinayi, anella jeefisiisinayi. Konne yaa noommohu yaannohuno dino yineennano diasseemmo. Ani assa hoogummoro hizbenkeno woluno hatto yaannohu dayeenna adhalla dinose. Kunni garinni wole lexxitanno mikiniyaate dino. Ninke wole shiima dawuubi kalanqammora di''ikkino, lowo dawuubi diingoommo. Sidaamu su'misi umisi umisi hajo umisi wossa'nanno gede anfenna assanbeennaati. Waaga baantoyi hajooti. Konne ikkino daafira kunni garinni manna shabbarate ha'nayirino dilikkete. Ninke ledo kayi noo halaali togoorino isi dayinorino dinooho. Daanno yinanni malaate nafa dila'noommo ha'nummo doogorana. Anninke tenne afe hasattosi halchosi wo'mitaatano afe Ge'e agadhiro danchaho yitaati nooe. Agarroyi geeshsha kuyi ka'a diagarrayi. Albaanni shoole onte agana riferendemeno tuqqi gedensoonni agarino. Xa kuyi ka'a yinanni hee'noommohu woy batiriro sajjoo ajiro sajjoo barra batiriro woy qaxxale nooha wole sajjoo barra nafa digudanno hakkuyi xe'ino yanna callate. Hakkii sa'aari mitturi dino. Hakkuyi kawano goofara dandaanno. Xa barra murroyikki daafira muratella qarrameeti. Murate kay ha'nanni hee'noyi harinsho giltsate. Wo'munku xaphi yeenna Hamile mittu jammarre Sidaamu killilete. Tenne asgaddada huneeti baajeetenke sa'u doogo umise asgaddaddaote xa kuyi ka'a qarru dino. Konne ikkino daafira cinca'ne guddinoontena xaa geya cincitine keeshshitini garinni higgaawe doogo, salaamaawe doogo, gashshootu gobba gashshino gashshooti ledono ba'nummokki latishshankeno afi'nanni, qoqqowonkeno afi'nanni, xiqimenke ayirrisiinse ha'neemmo yitawoti xaphi asseemmo wote qoqqowu ledo nooe sokka'yaati. Sayikkiti saiha mittonna lame agana yaa dandiinanni bikkinni Sidaami qooxeessi shiima geya gaancete giddooti saino. Olliimma afi'noommohu Oromote dagaa ledooti. Oromote daga ledo noonke fiixoomi konneeti yine kullanniha dikkino. Hakko hakko hee'reenna kay addi addi korkaatinni Bilaatte jammarinohu konne Xiyyo qooxeessa amade mare Cirrete Nansamo mara geya mereeru kuwira hala'lado gaanceeti kalaqantinoti. Gaance kayissinoti wole angano no, gallo coyino no. Qooxeessaho addi addi hasatto Oromote roduuwinke afidhinoti ninke widira higa hasiissanno, kawira togo ikka hasiissanno yitanno hasatto alba galtinoti no. Xa lawishshu gede Baleelaho gaance kalaqantino ditinotina 2010 maarote diri goofimarchiraati. 2015no hattee gaance giddolla sa'noommo. 2012no xa hattee gaance giddolla sa'no. 2 diri albaanniiti gaance kalaqantinohu. Tini gaance ti'i te'ee qaltanna kayinni qoortukki hurtukki gaancete kaima ikkino xa'mono Bareedu katami ninkera gabbaho yitanno kaiminniiti. Hatteeno hasaambe gundikki Gaanceno hakkii hurtukki mannu yanna yannate sae sae reyanna kalaqantino gaance daramihu daramiwa hee'reenna hakko gariitilla lame diro gundoommo. Anino kuyi giddolla daye eoommo ikkina ani dayinano kalaqantinota di''ikkitino. Ikkona kay anino dayenna digawa'litino mittowa diuurritino. Hakko kalaqantuti hakkoye qooxeessa miishshita hala'litanni wona yuummowa marte Cirrete ubbe Nansamo geeshshaati sa'e hadhinohu. Tenne ma assa hasiissankeyya yine Oromiyaho koye Shashamannete nooti Arsi zoone yinanniti noona insa gashshooti ledono hasaambe hakkeya kayinni gawajjo batidhaakki gede gobba agarino gobba gargartawo makkalakkeyunna wole bissaa ledono hasaambe gaance lowo gawajjo abbitawokki gede makkalakkeyu bissa mereero e'e gaabbi assite ga'labbi assiteenna hiissine kayi tirrayi yitawota Oromiyu gashshooti ledo hasaawa assineenna hakkaano kawaano assinoyi hasaawinni xa Burraho Bansa hamashsho Boorana yinannihura hakka lawaawe mare cirre umo amadde Nansamo iillitu widiidi gaance wo'mu wo'ma tidhantino. Wo'munku Sidaami qooxeessira konne saiha lame lamala, sase lamala gaance xa dino. Konne lame lamala isinni mittore xiyyitu huuro nafa dino. Kuni hooginohu hasaambe tirranni doogo iima sumuu yine hasaawu tirrannita kirikkirete yekkeerote heessaari hee'riro taje amande umise gari yekkeerammella tirrannina. Kunni korkaatinni wolqaanchote mannu mimmitu ledo gaacamanni roduuwu roduuwa shaanni qaxxala dihasiissanno. Tenne gashshootu hakki kawihu mimmitu ledo xaadisi'ne uurrisa hasiissannota dangoommo daafira hakkuyi gariiti uurrinohu. Alee wona yuummote alichaamete nootisenni gaancetenni daramino mannino minisira higaa gede sumuu yineenna higino. Ba'ino minna giirantinotino marro higge minantanni no. Hakko ba'ino lubbora budu garinni fiicate looso geerru amade no. Hakkuyi gobba daga gamba yite hasaabbe ikkitinoti digaraho yite hattee assa mishshe seerte laanki togoori mereeronke ikkoonke yite fiixoomansa kaajjishidhe minira higgiwa akataati noohu. Shiimare burraho e'nanniwa Oromiyu giddo Oromiyu giddo insa Oromote killileeti kayi ninkera qoteho ninke manni sae hakko galaawino. Hattee ledo amadisiisame wossanamino manni bashsho doogimale daye eino dubbo dole yitaatinna wolu wolu doogo eino gire digabbaraaho yite fushshate assitino harinsho gaancete mitto kaima ikkitino. Hatteeno ikkituro insa tirtawo gedenna manna hakkoye mininsara qollayi gede assinanni loossa Oromiyu qoqqowi ledono techo sette hakko assinoommo sibsaawinni sumuu yinoommo daafira hakkiidi coyi wo'mu wo'ma danchu garinni goofane no yee adha dandiinanni. Layinkiti gaancete giddo Wondo Gennetete mitte Eddote yinanni olliiraati. Hattee akkawaawera ikkino ikkitonna harinsho doogimalete yineeti ninke hendeemmohu. Bashsho mannu hasaawe gumu'lino hajo marro qole kayisate wo'naalate akataati leellinohu. Lowo cincanni hakko loosamino looso hasaawunni doogosinni tirreemmo gedeeti assinoommohu. Hatto ikka hoogeemmero lowori bae hooginonka. Lowo geya cincine assinoyi loosinni loossiyori higge woxxe ikkinota ammanameenna gashshootuno danimalete assitinoeti yeenna dagano hakko garinni geerruno sumuu yeenna kuni coyi higge woxxe ikkinohu Eddote Oromiyu baandira abbite qassino garaati noohu. Hakkoye uminsanni qolte dirrissino. Hakkuyi gobbaanni gashshoote Sidaamira galtawota insa ka'ano hingeemmo yitawota higge hingeemmo yaannohuno higgaawe doogonni xa'mo xa'miro kayi xa noo gashshooti Sidaamiho Sidaamira hige galalla hasiisawo yitawota sumuu yineenna Xa gashshootu daare dimbaresi ayirriteenna Sidaami gashshooti ikkinota anfe mereeroho kalaqaminore kayinni geerrunku hasaawe manna koye godowa xaadisawo gede assatenna tenne giddo baiyoreno fincine xinqine keeraancho heeshshora mannu higawo gede assate looso loonsanni hee'noommo yitaati nooena hakkuyi qooxeessira noo gancete akatino tidhamino wo'mu wo'ma yee adha dandiinanni. Kawaanni kayinni noohu gaance kalaqantannokki gede hakki kawi loonso, mannu reyannokki gede loonso, yekkeersiissaanke hajo higgaawe doogonni yekkeerammo yitawoti sumuu yinoommo daafira hakka kawaanni mannu fule reyannokkita assineenna xaa yannara Sidaami qooxeessira qaccete qaccete geeshsha mannu fule reyannoti, jajju ba''annoti, dartu ikkannoti, keeraanchimmanna ga'labbo hunaa coyi qooxeessunni kunni gari salaamaawenna higgaawe doogonni wo'mu wo'ma yaa dandiinanni deerrinni tidhaminota daganke alba addi addi garinni macciishshitanni keeshshitinori huluullantaakki gede xa iillinoommo deerra mashalaqqe aate baxeeti. Sayikki asse kayisummoro tini xa hee'noommo yanna balgete badheessi looso loonsanni yannaati. Wona Koreenu ledono umise bashshonni gari jajja fushshira hoogate ledono mannu hudiraa yannaati. Mannu hudiraakki gede xa wixu yanna sorammiro aantete mixxine anfayikki daafira wixi'noyikkiha mannu hudira giddete. Mannu hudiraakki gede assate xa wixu yannara wixama hasiissanno baatto baala doorroyi sirchinni dancha jajja adha dandiinanni maadaabarunna ogeeyye kultawo garinni loosu loosama hasiissanno. Hattoo hedo amande jawa sharro assinanni keeshshinoyi. Xaa yannara honsayina honse anga ikka yinanni geeshshi baatto wixunni amadantino. Hattee danchu garinni shuquna, danchu garinni maadaabara wodhanna dancha guma laaltawo gede assi'ra xaano daganke deantukki loosira hasiissanno hajooti. Hawadu akati xa danchaho. Bununo kaashsho iille noo yannaati. Kaashshono hala'ladu kayinsanni hee'noonnihano ikkiro bunano hala'ladunni daganke gobba galte loosiranna kayisira hasiissanno. Mittu widoonni Koroonu kalaqino gadadi mannu doogo fule haraakki gede bashsho gede baxiwa yannasi sayisaakki gede nafarasi hosooti yinanni. Nafarasi ofolle hosanku kayi gatesi hoso yinanniti Koroonu umisinni manna gatira qolloti oosono roso uurrinseenna nafara higginoti tenne maatete wolqa aqqanaajja'ne qineessine horoonsira dandiiniro taammire jiro kalaqa dandiinanni injono noota hawa dihasiissanno. Konne ikkino daafira tenne kaayyo horoonsire manninke hala'lado jiro kalaqira looso gatisira qole illachishawo gede dhaama baxeeti. Tenne widoonni latishshu loosaasinenke filamino wixano abbate, madaabarano yannate mannaho shiqishate, ogummate mare irkisateno umonsa koreenu gargadhitawo qoropho assitawo heedhe dagate giddo e'e daga baqqi baqqi assitaatano kawaa qole sokka sayisa baxeemmo. Dagankeno kayi hala'ladunni roorenka loosidhe galtino daga tenne kaayyo horoonsidhe jajjunna miinjunni badhera gattawokki gedenna isinni bashsho sa'ino jiro kalanqayi kaayyono tini ikkitawo gede kaayyo asse horoonsira hasiissaatano qummi assa baxeeti. Xa taaxe Ficheeno tini yanna Ficheete bashsho iibbado qixxaawo assineemmo yannaati. Minaalbaati tonnu tonaa onte barra sainokkihunni barra hayyoolenna geerrinke muraano ikkiro hedote deerri hendeemmo wote tonaa onte sainokki barri giddo Ficheete ayyaani daye hosaata leellishawo. Ikkollana kayinni xa taaxe konne koreenu dhibbi ledono hala'lado daga gamba yitinowa kalaqaminoreno alamete kalaqamore rosicho adhineemmo wote bashsho geeshshi manni meedaho mittowa gamba yine Ficheete ayyaana ayirrinse anfeemmo yitawooti ayirrisate halcho noonke, kayinni huneetunna injo uyitinonke yitawooti huluullote. Kawii ka'ne bashshono togoori xaadiro, dhibbu xaadiro, woliri xaadiro gamba yine mitteenni ayirrinsannikki diri dayiro ma gariiti ayyaananke ayirrisa dayinohu albihu annuwinke budu malaawaho ma yaanno yaannoha budu annubba ledo konne ayyaana massagga daggu ayyaantonna mootete ledo konne ayyaanano massagga bissa ledo albaanni noo lamala giddo roorenka roowete barra gamba yine mallammoraati. Geerru male fale worawo faasho daganke macca kayisse macciishshitawo gede sokka sayisa baxeemmo. Xaphoomunni ane widoo nooeri kore ikkanna minaalbaati xawisummokki gatoommoti heedheenna kayissinanniha ikkiro. Xawadu gari kaino daafira Lowo xa'mo diheedhaena, kayi mite mite addinni tenne yannate kalaqame noo dhibbi korkaatinni yaw daga heedhurooti baalare loosa dandiinayihuna hala'lado qorophote looso loonsayi hee'noyiha nafa ikkiro deama leeltawo dagate mereero. Kuni dhibbi daye ninkewa leellewokki daafira deamate akati leellaana tenne gatisate daga rosiisate hoode wiinamu yanna lallawa lallambe hee'noyina konne gumulsiisate widoo noorichi daga qorophote aana kaajjitawo gede wiinamu lallawa gumulsiisate widoo noorichi maricho lawawo yitaati nooe. Wole tenne hajonni usuru mini haammata ooso fushshinoyi maarote, tini maarote fultu ooso galagalte xaano jaddote widira higge bobbahate akatino ga'labbote qarrano mitu mitu qooxeessira kalaqqanni noona konne qarra tirate widoonnino loonsayi hee'noyi loosi maati yitaati nooe. Wole tenne qoqqowu hajo ledo xaadehunni duuchareeti hala'ladoreeti kayinsoyihuna xaano mageeshsha irgixenya ikkinoyi hatte yannara goofaata yitaati nooe. Mayira togo togo gongo'mayi babbaxxewo korkaata kullannaati kageeshsha iilleehuna xaano mageeshsha irgixenya ikkinayi yitaati nooe dagate giddo huluullo noo daafira. Wole qoqqowu hajo kayinsi woyte illacha assine kayinsoyihu baajeettete hajooti. Hakku gobbaanni haammaturi woluri loosamaa hasiissaasina wolu loosina lawishsha konne akkalu qoqqowi ledo noo xaadooshshi uurrewo gedeeti seeda yannara macciishshine hee'noommona kayi jirote beeqqooshshi la'niro jiro badate huneeta borreessa hananfoyi garaatilla noohuna kuyi gedensaanni jirote beeqqooshshino assinoyikkiha mannu wolqano wole wolereno beeqqinoyikkiha konne akkalu qoqqowi ledo noo xaadooshshi uurrewo yaate diqarrisawo yitaati nooe. Tenne ledo amadisiisamehunni mootimma sayise aate hayyo aana umosi akkalu qoqqowi pirezidaantichaati borro sora hoogumoro baalante biirora borreessinoyi borrooti noohu. Baalanti biiro mootimma mimmito reekkitawo hayyo gedee borro no borreessantewo mittu qooxeessira mitte yannarana tenne mootimma sayise aate widoonni wone yinayinte gede amaalete mini injo hooggeenna gamba yee ofollawo gara dandawo, kayi borrote uyinayi hayyo dino. Qara amaalete mine massaggawo afe gubae mayira borrotenni raadu uyitewo dabdaabbe uyiteenna hakko gari mootimma mayira dihaa'noyi? Xaano mootimma adhinayi hee'noyi gari kaajjewoha dilawa yitawo huluullo noo daafiraatina tenne widoonni noorichino xawe leelliha ikkiro. Wole jeefote kayisa hasireemmoti babbaxxewo tuqu xaadooshsheno horonsi'ne yaw sharro albinse sharrote su'minni Sidaama babbadate ha'nayi harinsho mittimma hunate ha'nayi harinshono noona tenne gashshootu ma ille la'awo? Mittimma kaajjiturooti ga'a adhinayi qoqqowino kaajjado ikka hasiissaasihuna tenne widoonni gashshootu lao maati yitaati nooe. Galaxxeemmo. Tenne biilloonye sayisate harinsho widoonni ganyite dagano kayissaati albaanni referendeme gooffuhu gedensaanni hara hasiisseyo harinsho ranke ha'noyikki korkaatiiti tini seeda yanna adhiteyohu yitaatino ka'aana tenne widoonni ki'ne widoo mageeshshi geeshsha adhineennaati tini harinsho xaa geeshsha mommodditayi keeshshitu yitaati nooe. Bero barri tuqu xaadooshshubbarano yaw dagoomittete miidiyira ki'ne martine iillitine harinsho no mite sa'e fultayi noona tenne harunsite bajetete hajo gooffiyo gede federaalete hajo la'awo manni ledo sumuu yitinoyi gede xawissinoyihano ikkiro konne albaannino ki'nenna daga hadhine xaphoomu ministerichi ledo hasaabbini yannara ga'a barri hanaffine biilloonye adhino yinayirichi dayenna daga xaa geeshsha agarteyo garaati noohuna xaahuno togoota hexxote saiyoricho ikkaakki gede marichooti waastinnu yitaate xaano daga huluullantayi nooti. Konnirano harinsho umisenni higge mangiste wortaawoti biilloonye sayisayiti eela heedheenna kubbile alira ha'noyi gedeeti. Konne magari la'amawo xaano kuni hexxote saiyoricho ikkaakki gede dagayewano waastinna ikkaworichi maati taate. Wole lede kayisate baxeemmoti Sa'u lamalayi hananfe babbaxxiteyo manni usuramayi noo garaati noohuna konni usurihu kaimisi maati yaannohano xawishsha uyiniro taate. Wole tenne Sidaamunna Oromo danna xaaddawo qooxeessira ka'ayi noo gaanci albaano yawo ka'ayi higayi daannohuna ise qarrubbate kaima baattote ledooti xaadaahu addi koye Hawaasi gaangaawi qooxeessira mangistete baatto nooti lamenti daga horonsidhaata mittu ragi calla adhate assino wo'naalshi kalaqamino no. Hatto hattoo duuchawa baattote ledo amadammorenna isi konne aante noo gari tiramaati holeenna woyte uurrayi woyte ka'aori aanteteno konne qarra hige marro ka'aakki gede assiisate loonsayi hee'noyirichi no xawiro taate galaxxeemmo. Koronu dhibbi gargarooshshe lainohunni hige wonate kayisintonte gede dhibbu taraawo barru barruyi lexxitayi daggino. Gobbankerano bashshowiinni luphi yino garinniiti xa mannu vayiresete amadamahu lexxayi dayino. Isi dhiwanu luphi yaanni daasira daga qorowishsha uminsanni chilla yitino daafootinso isi tini gaammoye gibra hayle loosonsa garuyi tirtayi no yinayiti xa'mo nooe. Wona kayisoottoti konne Sidaamu qoqqowi biilloonyu reekko lainohunni taagaanku mitte keeshshiishshinoti ninkeno qoqqowo ikkineemmo ninkeno qoqqowo ikkineemmo yitaa zoonubba hakkuri waajjineennaati xaa geeshsha umosi shigiggire maano silxaanete shigiggire assinoikkihuna xa kayinni coyi goofe dayino giddo bati'rayi bati'reenna 2 agani giddo goofa gedeeti kayisoottona ma garinniiti wona muluqeni kayisoote ledo amadantana woraqatunni yinayikki gede higge mangistete garinni fajjamaricho dikkino. Xa qoqqowu mannu kuni qoqqowu amaalete mini gubae woshshe kae amaalete mini gubae woshshe biilloonyu reekko assanso wona yininte gede woraqatunni assine woraqatu kayinni yuummonte gede rayi gari difajjama yinayirichi higge mangiste difajjitawo yinayirichi noona ma garinniiti kawa higge silxaane ninkewa higge sa'a yitaati heedheenna wole wole widoonni ka'eyo daafo diledeemmona galateemmo. Doorshu barra alba hige shiqqiyo yitaawoti xa koroonu xibbii ledono la'neenna hasiissawo hedooti. Mannu heerirooti gashshinayihu. Doorshaho assinayi qixxaawo umisenni manna gamba assitawote. Mannu borreessamawo wote gamba yawo, huuro aanno wote gamba yawo, ane doorre''e yinayi wote manna gamba assinayi. Manna gamba assa yaa kayi foole ku'u ku'ira sayisanni dhibba gamba assate yaate. Dhibba beehate ku'u ku'ira, koroona beehate. Koroona beehate korkaata ikkawokki gede doorsha alba qolle fafinsiro woyyawo yitawoti mangisteno mannaho yaaddawo poletiku uurrinshano adhitanni noo qaafooti. Tenneno malamme assino yinanni hedooti. Kuyi garinni gobbate deerrinni duucha paartuwa noota noowa assinoyi mali baalunku macciishshinoho. Amandoyi hedo danchate yine hendeemmo ninke. Hakko garinni hakkuyi gobbaanni kayinni harancho yanna giddo doorshu ikka hasiissawo, mangiste beeqqa hasiissawo, wole wolereno yaanno manni baalu gashshooteho guluphinoholla ikkina dagate qarraminoha dikkino. Dagate qarrammoha daganti affawo daafira, dagate woyyannore malla hee'noyitana te'eeno badde affiyo daafira, hakko garinni doorshu alba hige shiqqi yeenna xa noo mangiste kayinni konne dhibbano gargarteenna albilicho doorrayi mannano siraatunni, seerunni, injaawo garinni hedosi shiqishireenna anfe doorriro danchahona. Yanna adhinokkete hasaawa bunshe afidhinokkitanna hala'lado dagano uytaano hedonni la'nayi hee'noyite. Tenne kunni gari gumullo yaano ikkiro hala'lado daga hasaawinse poletiku uurrinshubbano uminsano manninsa ledo hasaabbe aqwaame amadate widoonni duuchanti poletiku bissa deeru deerunni hasaabbe hedo wortana la'nayi hee'no. Xa kuni wodiidi gashshooti woroonni noo poletiku bissano hakkuyi gari gamba yite hasaabbe ikkiyore sayissino. Sidaamiti tenne giddo woshshineenna didaggino gibbino yitaataati insa kayissino. Likkente dimartino. Martinokki korkaati insa debuubire ikkitino daafira gamba yitiwori. Sidaami poletiku bissano ikkituro ninke ledo qoqqowo safirate halamme ha'nanni hee'noommore ikkanna marre hee'noommo deerrano affinota ikkitino daafira Debubinni ninkeno fulanke affinota ikkitino daafira gashshootise fule hee'reenna hakko marte poletiku bissa hakku gashshooti gede gamba yitanno korkaati dinose. Kunni garinni ninkeno insano xaadisi'noommotenni dimartino. Dimartino yaa kayi kawa hasaamboommo. Ga'anna eembarri giddo Sidaami giddo heedhanno poletika bissano hasaabbe umise aqwaame xawissahaati ikkaahu Sidaamu gashshooti gede. Rosu ledo amadisiisame noorino horonta hawa dihasiissaworeeti. Yanna lowo geeshshaati tantaanohu. Ikkeenna gobbate deerrino ikko qoqqowu deerrino wole wole injubbano horonsi'ne wedellu, qaaqquullu surrensa egennotenni wonshawo gede yannansa mulla hu'naakki gede assinanni hee'noyi. Anganke nooti ninke televizhiineno koye assitaano wole wole miidiyubbano koye assitanni no. Konne kayinni eela mannu mageeshsha afe horonsi'ranno yitawoti ragu xa'mooti. Tenne widoonni afate assinanni hee'noyi loosi noo gedee hee'reenna xaano kaajjishe ha'ra xa'maare ikkinota wore kawaanni kayi dagankeno tenneno affine mine minenkanni oosichi sa'ano sokka mangiste injeessitino gari harunsawo gede injo kalanqo. Aja ajeena raadoonete sa'ano sokka macciishsha dixibbanno. Xa elektirikeno baalanka ollaa iillitella no yaa dandiinanni, mito mitowa lamu modditawo. Hakkii sa'uwano tennera qarramu manni xa anga FM-ubbano noolla, tini shiimmaadda moobayilubba FM-ubbano cancishaate noollana channelubba hattee update assine woy baatirete kincho hidhine konne coye looso'ya tini harunsa hasiissawo. Sidaamu raadooneno fincotenni baalanka mine iillitawo daafira raadoonetennino konne coye harunsiniro danchahona tenne kaayyo horoonsidhe surre'ne mullawa yanna sayisidhinoonte. Egennote assinanni wona irshu widoo assinanni loosi jawaate haronummonte gede egennote widoo assinanni olino hakko bikki jawaate haralla hasiissanno. Haraa doogolla kayinni dhibba gargadhinannita, xiwanu woleho sa''aakkita qoropho assinannita ikkitino daafira tenne hee'niwa hee'ne gamba gamba yinikki maccate macciishshine sa''anno rosicho adha hasiissannona kawaanni deantinoyeri baqqi yiiyye. Ee, konne looso loossinanni ogeeyyenna ammaraarenkeno xa mannu kayisa xa'mono raga ikkitino daafira hakkuyi garinni affine sokka tini iillitinokki ollaa baala iillitanno gede assitine jawaattine olamme tawota kawaanni sokka sayisa baxeemmo. Maadaabaru ledo nooti maadaabaru xa yini gede ikkara dandaanno shiqishshaati dinaggaadete. Naggaadde ikkitino doogonni kayi afidhuro hatto iibbishshaata anfoyi daafiraati mangistete bissa shiqishshaa gede yinannihu. Mangistete bissa shiqishshanno wote hakko qawalete madabara shiqinshayi bayichi noollana minaalbaati ashshangoye gari kiilote hidhinayihu ledo inja giweenna ikkara dandaanno. Woy ontaa kiilooti hakkiicho shiqqaoti mannu hasi'rahu tonne kiilo ikkara dandaanno baattosi hala'linyi gari. Hatteera inja giweennalla ikkawo ikkina hattoo waaga di''ikkino mangiste shiqishshanni noohu. Konne ikkino daafira ani xagichu maricho lawannoe? Mitto widoonni kunni garinni wuddete maadaabara hirtanno bissa isi maadaabaru mageeshsha halaalaanchoho, mageya yanna disa'inoho yaannohano buuxa, wuddete hirtaatano hakko garinni hirtannokki gede assa higgete aliidimma agartanno higgete allaalshi loosara hasiisanno loosooti. Konne kaajjinshe loosa hasiisanno. Kunni gobbaanni maadaabaru ollaa ollaaho noonso dino yitaata lende buunxeemmo. Ollaa ollaaho hee'ralla hasiisannona hidhinayihano ikkiro sasu shoolu ontu hasattosi garinni mittee buusame mitto hidhe isi bade safare beeqqa dandaa hee're jawu waaginni mayira hidhanno? Kunni gari qinaabbe taoti nooena, hakkii saino madaabara xaano lende ollaaho shiqishate injaawo gede assate looso kaajjinshe loonseemmohalla ikkanno. Lowo xiqime afi'rino daafira manninkeno afinona. Oromiyu ledo noore lainohunni gaance Oromiya calla ikkikki hige mineno roduuwu ledo heedhawolla. Gaance haarore dikkitino. Waannu coyi gawajjo jawa ikkitannokki gede, gaance gaancete gari kayi sufantannokki gede yanna yannatenni mereero e'ne loosa hasiissanno. Keeraanchimma batidhanno gede, keeru hala'lanno gede, mannu giwamante roore halamate widira hige daanno gede assine loonsanni looso loonsayina. Konni qooxeessira kayi kaimu batinyeho, mitteenge gundanniha dikkino. Albano gurku yaanilla kawa. Minaalbaati mareerkirara yorrohu Siraaro irsha limaatete ledootiro, Siraaro irsha limaateeta lamenti daga horoonsidhaate yitawooti Irsha limaate meeda ikkeenna mannu lalo uurrisiraawa saadanke fultaawaati hakki kawi yinayita dikkitino. Mangistete irsha limaateeti. Mangiste haguurte loosidhaate. Lamente daga hakkawaro mangistete anga noo wote horoonsidhaari maati tiniro agadaho, haassote, galawaho, kirunni loonsayiha ikkiro qaxaramate, zawanya agarate hatto hattoo loosootilla mangiste horoonsidhaahu ikkina gillesebenna daga horoonsidhahu hattoo loosootilla hakkuno ollaa aanino mannilla horoonsiraahona irshu mangistenniholla Siraaro irsha limaati yaa mangistete irshaati. Annu mangistete haguudhitaati mangistete gide adhitaati mangistete agadalla allaallahu manni. Konne ikke hee'reenna muli kawa kayi Oromiyu mangisteraati hattoo irshu interpirayze mirxi zere qixxeessitaati noona ti'i mangiste hakkoye calla ikkikkinni wole wolewano nooseha baala hatto assite tirfaamma di''ikkoommo. Mayira loosiissaa wote sarraatenyu no, woce no, nadaaje no, tesherkaare no, loonsoyiri hakkoye tirfaanoha di''ikkino kisaaru giddooti no hatti uurrinsha. Koye ikkino daafira kunni garinni diqaxxalleemmona gilleteno ikko mangisteteno sayinseemmo taata mangistete irsha limaatera aqixaacaseeti. Xa samoone macciishshitinanni hee'noonniha lawaoe Abbaayya irsha limaate yinanniti mangistete irsha limaateeti. Mangiste gillesebete sayisa hasidhanna konne hidha hasidhinayiri shiqqine tacaarrattite maastawoqiya fushshite tini siraaro hirtutellatti. Siraaro callu baxxino gari dayinoha dikkino. Mangiste xaa yannara hattoo irsha limaatubba angase noota woy interpiraazete dira woy gillete dira awodaadartenna accaaratte sayisate aqixaacaseetina. Taaga hadhino doogo hakko gari mashalaqqe uneenna ninke widi mannino afe ninke widira bashsho ninke manna kayinse mangistete qolloyi baatto gatisira hooginso hiittooti taoti ontu diri albaa ikkinore ikkino daafira ani lowota diafoommo. 2008 maarote diro Oromiyu mangiste irsha Mirxi Zerete Interpirayze kay konne irsha mangistete way hidhitino. Hidhitinota anga noo maraji leellishanno. Konne ikkino daafira xa hee'noommo deerrino hidhiturono Oromiyu Interpirayzeno mangistetellana Gillesebete beenkayire di''ikkinona bashsho mangistete yannara Sidaamuno Oromono horoonsidhanno horo xaano afi'ra hasiissanno mannu yitawoti Sidaamuno xaano afi'ra hasiissanno yitaati mangiste hakki geeshsha techo sette Oromiyu qoqqowi pirezidaante ledo noonke gambooshshinni hasaambe iillinoommo gumulooti. Boordete bire mangistete irshira beeqqawo gede beeqqe komiteno ikkawo looso harunsawo agarrayire allaallayire tarafe mirte adhinayire Xa Oromoano dikkino, kawiano dikkino, mangistetella xaano ikkehuna hakko gari Sidaami horono bashshoti hiitto ikkite qaxxaltawo yitawoti Oromote arso adderetino hiitto ikkite qaxxaltawo yitaati jajju kayi annimmate Oromote arso adderano dikkino, Sidaamu arso adderano dikkino, woxxaatehano dikkino, mangistenniholla xaanona mirte zerella loonse shiqinshannihona hakkuriuu hakko gari amande gundayi doogonna mucci assinayi harinsho hasaambe lowo deerra iillinommotano ikkituro anga gatte noonkena. Konni korkaatinni kayinni mannu reya hasiissannoyya? Xa ninke assinoommori hee'riro hakkaano kawaano kowiichono ikko wolewa wonanku kuleemmo kiire kuleemmo qooxeessi baalaho gaance noo akkawaawera mannu fule reyonke. Gaancete korkaata ikkinori karakkarsiisaari xa teewona hasi'raaro ninke karakkarammeemmo gede baleelu katama demmo insa karakkaranta. Ninkera gabbaannalla kawaa gatinona uunonke. Annu awuru adhine dangoommo. Marraju maasirejju noonkete shiqishshaari loworeeti. Hakkuno kirikkirete shiqinoro salaxxanino garinni higgaawe doogolla karakkarammo ikkina hakkuyi mikiniyaati mannu maara qawwe adhe daye tokkose manna shaa. Mannu reya dihasiissa. Ninke manni demmo ko'ee irshira hatto giddora e'ne beeqqano hasi'neemmo. Shiqinshoommo xa'mo iseeti. Beeqqa hasi'neemmohano ikkiro karakkarammeemmolla ikki higgaawe doogona mayira mannu kilaashe adhe mare kunni irshi mikiniyaati reya. Mayira shaa. Hattooti lubbo ba'awo gaance uurra hasiissa. Hakkaano kawaano. Kirikkire higgaawe doogonna salaxxanino gari ikka hasiissawo yitaatella. Xaa geya noonketina kirikkire higgaawe doogo ikkito, reyanno manni uurro, miteekke anga wore shiishiishanno manni angasi fushsho. Ameraare cimmire noo daafira kuyi gari anga wortaati. Kunni ka'a hatto asse manna shiishiisha ha'raaha, taaga shee dayiro hakkaano kawaano jagina yineeti ha'nayihu. Xa jagina ikkikki nefse gedayi yineeti usurrayihu. Kunni gariiti tasmaama'noommo. Tenne likkenni mannu reya uurrito. Dandaamiro kayinni daramino manni hakki kawihuno hakkuyi mikiniyaati hakkuyi qooxeessira higo basesi loosiro heeshsho qaxxalto. Te'i hasaawissaa hajo mayira dihasaambeemmo togo ofolline wombarete zuurira. Gaance uurrito xawoti hasaambe sumuu yinoommoti koreetilla. Ti'i kayi hakkuyi irshi hajo laeehunni wona manninke horoonsiraati gattino yinayiti mangistete irshaatilla. Baxxeewo gari horonsira xiqime gattiworo wona yeemmoti saratenyimmatenna terefe mirte horonsirateetillana ati xaano gattaakki gari qaxxaltaatalla ikkitawo kuriuu iima isinni sumuunu yinoommona yitaatilla nooena kayi digoofeyoreeti gana lende ise hakkii sa'eyo annimmano shiqinshe hee'noommo xa'mubba noo daafira taje harissu deerrinni xiimbe ha'neemmotalla ikkitawo yitaata kawaanni wora baxeeti. Usuramawo mannino samoone yinayite ledo amadisiise usuramino manni kiirote bati'rinokki ontu lewu lamala ikkara dandawo usuramino. Usuru mikiniyaati maati yinanni wote loonsoyi loosi higge saino loosi loosaminohunni huluullamate. Tenne giddo kubbe karsaminori buunxoyikkiri hee'riro hakkoye la'ne taashshinayire ikkawo taashshinoyirino no. Kuyi gobbaanni duucha darga usuramaano bati're yinayiti no. Bati're usuraminohuno dino. Kayinni la'nanna usursiisa looso loosehu hee'riro seejjamate ikkawo geeshsha balanxe wossanamiha qi'miindo. Seejjama giwiro ko'eno qaxxallayella. Kayi seejjamiro wole hasi'nayiri dino. Seejjameenna agurrayella. Maatiyya loosamino loosi huluullammihu yinanni wote baalunku mobayile'ne fantine la'e. Social media horonsi'nanni ikkito iima xa Itophiyaho fultino higge fajjitawokki gari manna mannuwa babbadannore, mannu siwi'na kisawore, higgete gobbaa ikkewore, Sidaamahono mooraalete gobbaa ikkewore, xeenenyu mannino mitu mitu loosaakkire caafe fule cimmire loosaa manni noota baalunku anga miidiyaho la'neemmo daafira koreoo assa higgete iima xa'misiisaa gede worroyiha ikkewo daafira koye asseyo yine huluullammoyi manna kiiro hakkii sainoha ikkara dandawo, bandoyihuno hakkii sainoha ikkara dandawo. Ikkona kayinni rosiisatenna ruxxi assate dandiisawo likkenni boode manna amandoyi, usurroyi, higgete shiqinshoyi. Higgete agibaabenni kayinni waaseteno qaxarote fultiwo akati no. Kisse qaxxaltawo. Marrajju shiqeenna diassoommo yaannohu natsalla fulawo. Assinoha ikkiro kayinni faradamara dandawo. Kuni higgete harinshootillanna wole baxxinori dino. Alaamiseno loonsanni hee'noonni loosi likke ikkinokki daafira banxire loonseno hee'ra dandiinannikkita afanna rosiisano hasiisanno daafira xa'misiisaare loosaahu xa'mamaalla ayeewoteno. Kunni gari adhinoyi qaafo ikkitinota anfiro danchaho yitaati nooe. Kunni gobbaanni ka'ino hajo roore Koreeru ledo nootenna qoqqowinke hajo ledo nooreeti. Koreoo wona aleennino lowohu kayisoommo daafira Korooru ledo noore lainohunni mannu mashalaqqe diafi'rino yitaate dinonke. Gura qiniiteenni assinoyi rosishshinni rosu iillinolla baalunku maccara. Miidiyuno assinoyihu iillino. Mannu gaamo gaamote marino olluu olluunni kulinohuno iillino. Isi gobbankera xa dhibbu nooni koroonaho yinannihu woy haaru dayino dhibbi nooni yiniro dino yaannohu dimacciishshoommo yaannoha anfayiha dilawaae. Baalunku macciishshino. Hiitto assine gargadhinayya yinanni woteno gargadhinanni doogono macciishshinoha lawaae. Xa xaaddaa noonketi deammete. Mannu deamaano. Ninkewa dino yitaatano amadawo. Maganu hursaanke ninkera qaru dino yitaatano amadawo. Donga hee'noyi hakkiya ikkinokkiha woy faranjete dayino dhibbaatilla yeeno hedawo. Babbaxxino korkaata kayise mannu deamanniiti noohu. Maganu hursaata ani ammaneemmo. Gobbankeno hunara dandawo. Maganu hursaahuno huucci'nirooti. Huuccidhe! Kayi hiikko huuccidhe? Mine mine'ne huuccidhe. Gobbano harinsho batidhinoonte. Mitteeno gamba yitinoonte yinayita yaa hee're ani xa hursaawona huucci'no yeemmo wote hursoommo yee huna geya kayinni afoo'ya fuqqe kunninni sa'a ikki gede yaate. Ki'ne bayixa gamba yaa giwe fafe qoropho asse mine'yano kuyi ka'a gobbaa xaadeemmora togo ikkeetilla huucci'nono yaa noommo. Huucci'neenna bairo ho'lineemmolla gamba yineemmolla. Ba'a geya kayi ko mereero kubbe xoxichu gede itinkerona. Noota anfa hee'no. Mannu reyinota reya noota anfa hee'no. Mittu olliira anfo yiniro mannu baalu masillaawe rabbashamaano. Tini noo geeshsha gargadhe yinanni wote gargadha hasiissanno. Gargadhinannihu ko gariiti yinanni wote macciishsha hasiissanno. Hakko garinni umosi umosi marra hasiissanno mannuna mashalaqqete gatto dinona mannu kayinni shilla yaa deama dese'e yaa leeltawo daafira de'e coyi deattooti yite ani wona yaate wo'naaloommo. Coyi deattooti deantinoonte dese'etinoonte. Sa'ine reqecci yitinoonte. Lowo manni reyino hajooti tini. Lowo mannino amadaminotena umo'ne agadhe, yinanni gari heeshsho'ne massagge, Maganono huuccidhe, gobbanke huneenna baalunku banxummo gede ikkineemmo yannanna barra Maganu mule abbawo gede Maganono huuccidhe, kayinni qorophitinanni heedhine huuccidhe. Yitawoti ammana hooga ikkikki ammanne hee'ne baali aimirote gede aimiro uyinonke daafira hakkuyi gari meessanooto marra'atena tenne kunni gari deammete giddo mannu fulaa gedeeti anino sokka sayisa noommohu. Mangisteno manu deamaata affe allaalsha worti. Higge ikkanna ikka hoolloyere asseno ite gadadissaata, assa hoolloyere demo assitinoonte ite gadadissaata, hattee sa'annohu hattee higge gari qorchishamaata. Harancho yannara tenne togoo awaaji fulinota lallawu fulinota baalunku anfoommo. Konne lallawa loosu iima hosiisate widoonni laanfe no. Tini laanfe taaltara hasiissanno. Umihu kayinni lallawu hasi'rannohu maati? Manna rosiinse afawo gede assine kuni lallawi hasi'rawo garinni ikkawo gede assate mannu. Mannu hala'ladu manni afa hoogiro, hala'ladu manni lallawu ledo xiiwamiro, gurchiro mileene baalanta xa usurrayiha ikkiro tee higge saootto yine usurate qarrisaa. Hakkeeshshi mannino higge tayisawokki gede higge ammanaawa abba hasiissa. Higge ammanaahu xibbuno noota ammane xibba koye gargadhate fultino higgeeti yee konne saimmoro togo assinannie yaannowa dayeetina umo assine tenne higge umose fultino lallawa rosiisa, mannu afaa gede assa, fultinohuno mannu kuyi horora ikkino gede mannu lubbo gatisatenna dagate horora yine fushshinoyita mangiste danchummate fushshitinota hakko garinni lae adhawawa iillisha hasiissanno daafira Xa assinanni hee'noonnihu rooru loosi manna rosiisa, mannuno tenne iima baqqi baqqi yaanno gedenna higgeteno tebaabaare ikkanno gede assate loosooti balanxe loonsanni hee'noommohu. Sae sae dammo tenne higge tayisinohano usurano hananfoonni. Hawaasi katamira manna gamba mitte hoteelera batise assino mannano hoteelete anni cimmire gatikkiinni usurroonni. Agu mine cufinoyiha fane haakkisannoha woraddate me''e manna usurre higgete shiqinshoonni. Wole woleno hoolloyere hatto asse leellinoha Qaafono adhinanni hee'noyina wo'mu wo'ma dikinsoyi yaano diikkinona, kayinni xa qarru noo likkennilla, qarru noo bikkiilla kinsoyi, kinseennano coyi taalanni no yinummoro lowori xea noori noona, konne mangistete bissa widoono duu'ne ha'neemmona mannunku afe likke ikkinokkire assannoha likke diassootto yee isi umisi kayi likke ikkinore baala calla asse yinoyi garinni hariha ikkiro Goddaamaahuno gawajjamaahuno gattawo, higgete ledo xiiwamano gattawo yitaati nooe. Kunni gobbaanni usuru mini fulino mannano ikko wolu mannino xa muli yanna kawa jaddo loosa leeltaana tenne jaddo gargadhate widoonni mangistete gede noonke hajo Qinaambe jaddo loosantannokki gede assate, jaddo gargartanno bissa jawaattanno gede assate, daga demo badhete ha'litannose gede dagate ledo loosatena tenne widoonni loonsanni hee'noonni loosi lowoho yaa dandiinanni. Ikkeennano jaddo xa uurritino yannano diuurritino, uurritinokkitano yanna yannate keennanni hee'noommo. Keenne bandoommo bikkinni jaddo gargartanno bissa umiseno mito mitowa hokkola ikkitino daafira Tenne hokkola ikkitino bissano kaajjishate looso hala'ladunni loonsanni hee'noommo. Hakkii saeennano ninke wolqa callatenni Hawaasi quchumanna Sidaami giddo kalaqantanno jaddo gargarate dandiineemmokki daafira mangistete wolqa hakkii sa'inoti konne qooxeessano bashshonni hige komandi poosteno wo'mu wo'ma ka'ino yineenna hoolloha ikkinokki daafira qarru hee'ranno wote noowa shiqqite Dagate keeraanchimma agarate looso ledde halante loossuro bunshe afi'rinokki daafira insa ledono halammanni hee'noommoti noona tenne qooxeessirano dagalla qotenke uurrituro jaddo loosaa mannalla badde kultunkero harancho yanna giddo qeelleemmo yitawotenna assinanni hee'noonni qixxaawono lowota ikkitino daafira mannu qotenke uurro ninke jawaante ha'neemmo ka'uti garaho yitawoti nooe. Kunni gobbaanni ka'ino hajubba xaphi asse dawarate qoqqowu ledo amadisiisame noori ninke qoqqowi referendemete goofino. Xa gattinoti mucci assate hajootilla. Badhera qola hasi'ri mitturi dino yine ninke ammanneemmo. Kunni gobbaanni referendemete gundi gedensa xiimbe diha'noyi yinayiti yannaseeti. Ise umise referendeme hadhinohu diru mereeriraati. Kunni korkaatinni wona silxaane adhinoommorono hobbi roxxinanna mitu coyi togonni hokkoliyo gedeennilla marre haaru diriilla jawaante fulleemmo ikkina mereeroho fulle marreemmowi dino. Aja ajeenna baajeete amaddanke. Baajeete lawishshu gede mitteenniiti wodiidi mangiste ledooti taaga diru kaimira sanfoyihu. Tenne fance hiikka qolle federaalete mangistewa massinayi gede qamarsenna processes dattoote. Federaalete mangisteno hakko gari diru giddo qixxaabbinokkita deerru deerru kaajjishsha danqana sa'inokkita qolte adhitawo siraati dino. Konne ikkino daafira ise taagano biilloonye adheno neemmero guutinokki biilloonyeeti ikkawo. Mite hajonni noo qoqqowi marre adhineemmoreeti ikkawo. Togoolla tanxabaaxxabaawona di ninke xiimbe hara hongeennaatina coye batini daggeehu mereeroho ikkino daafiraatillana. Xaano tasfa assinanni hee'noommohu haaru dirinni togoori xaadinkekkinni wo'ma qoqqowo ikkine fulleemmo yineemmohu kawii ka'neeti. Kunniraati baajeetenkeno haaru diriti umonke dandiite xaanni afante amadantonkena hee'noommohu kawii ka'neeti. Kuni kowiicho hee'reenna xaano isi kayi mageeshsha ergixenyaho yinayti taaga PMichuno togo yiniti diwo'mitino tini tini yine kayinsa hee'noyeri no. PMichu yiiwoteno silxaane tarakkabbe yinoti silxaane togo hidetete tarakkambayitella. Tarakkambumowe gashshootu silxaane mee pirojekte mee halaafinete mee looso annimmate loossanayita pirezidaantichu kililehun asrakkabilla borreesse. Gatteyote heedhuro amaalete minilla asrakkabawot. Kunni daafira hakkawaro yinoyirino kapho yiisiisari mitturi dino. Hakkuyi manni shiitikki woleteemmero tenne akkala qoqqowi pirezidaantichi tsaafe aannoni koye baala uuyye noe daafiraati uno. Uunanna kayinni uunaya wote borreessineena calla goofaakkire lawaareeti xaadino. Xaano magariitiyya uunayahu yitaati wona ka'ino mitte. Borrote uunayanso shongo mikirete mini gamba yeeti aanno yinayati ka'iyoote hakkii ka'ino. Gashshaanchu uuno gashshootu widoo laare, amaalete mini widoo laare kayinni amaalete mini afe gubaeeti uyitawote. Amaalete mini afe gubaeno diuunayi yitawa dino. Hakka waro dikayissino. Uunayana ga'a jammare shongo woshshinollati. Shongo woshsha kayinni ku'uri gashshootu widiidilla waajjitino. Mayiraati waajjitino yinanni wote dagguro shongo Sidaamita fula dioltaana woleno diigge adhaankeeti tino. Mayira diigge adhaa yinanni wote uminsate hakko noo daafira. Sidaami fuli doogoo fushshenketa. Sidaami fuli doogoo fushshenketa wote madawarreemmo. Biyaansi ajandu iima amande malse qollonketa abbidhe nooti tonne tonaa mittetena. Tini qollonketeenna insatano hasaawa hee'nummoro ma gumullammora. Hasaawaho ki'neta de'neemmo neemmo wote wona Sidaamitano hasaawa ninkii cancante battananturo Sidaamano diasrakkambayi asrakkabbukki insa billaalita daafira wolootu mannitino dihiggawo axxabqinete giddora e'neemmo daafira konne coye hanni ga'labbi assi'ne xaandeemmota shiima yanna hidhino yitawotella hassaawena diasrakkambayi yitawota akkalu qoqqowino diyiino. Afe gubaeno dabdaabbe ditsaafeemma yitino ikkina mikirete mine gamba diasseemma diyitino. Xa kuyi ka'ano heedhawoti maatiyya yinanni wote amaalete mini xa insara noonsa kaayyo lamente mittetella. Woy dabdaabe tsaafawa wo'munku xaphi higate afe gubaeno lendeena dabdaabe tsaanfawe higate. Dee'nituro ko'iicho noo wona huluullammayi mannansa hakko hasaabbe guxxite sumuu assite abbite koye shongo gamba assite siraatunni asrakkawatella. Lamente mittete. Konne looso qaxxalte loosa hasiissaare ikkeyo gede kuri gashshe noo manni xaano dabdaabbete ikkeemmero woyyaanke yee heda. Afe gubaete widoonni kayi higge mangisteno togo yitawo daafirete kayissaarino. Wolu mannino hakko qorximma noo higge mangistete iima yaannota higgete manni kayisaarino. Kore hasaambeenna mittowa qo'la kayi hasiisannona kuri xa gatte noo yanna giddo mittowa higaareetilla. Higano giddeetaseetilla yineemmohuno kawii ka'neeti hendaa hee'noommohu. Loosu woroonni killilete gate hee'reenna killile uuyyenkena alira ha'no yitino digaraho yaannohuno no yinayite wona ka'anna macciishshanni noommo. Mitu mitu kaarro qorximmate yaanno yinay geeshshaatilla ikkina Xa yeemmori lamenka widoonni farqamaa hajubba xaphi assi'ra hasiissansa yineemmo wote, koye insa ledo ganammummoro woyyaanso insano xiimbe hakka massine aliidireno kaa'litine hajajjenke, masmara amadisiissenke yaanno ledo hasaambirooti lowore faayya ikkaahu. Yineemmo wote tini ayerano tee'liteewota dilawaae. Itophiyu gobba gashshitaa nooti gobba gashshitawo mangisteetilla. Kuni qoqqowuno gobba gashshitaa mangiste woroolla galannoho. Paarteteno dangummoro mitte paarteetilla gashshitaa nooti. Hajajjuro konne wona yineemmoha qoqqowo gashshe noo mannano afegubaeno gashshootu widiidi bissano mitto ikkitawo gedeno ciffe hajajje abbiturono aliidi bissa kaa'lita kaa'la bunshe diafidhino. Kawaano hasaambeemmore hasaambanni aliidi bissawano marre tini xe'inonke keeshshitunkena ki'nenni xiibbine guddenkena yitano ku'le gudisiisi'ra bunshe afi'rinore dilawaae. Konni garii ka'aatino Hattoota giddo qodobbinotalla ikkiteetina xaphi assine la'neemmo wote tini hajo ise xa mageeshsha ergixenya yitaatella wole dino mitteno xa'mo. Ani ka'u xa'mubba giddono illacha xa'mo asse adheemmoti maayye togo yinina tini yinoye gari goofasera ki'ne mageya ergixenyootaho? Addanka yinoye gari gooffawo Sidaami daga xa'mo tenne. Tennera heedhaoe dawaro sane disa'ao yitaote ani ergixenyunni tuuti kulaa noommo'ne. Sane disa'a. Sane sa'akki gede assineeti massangaa hee'noommo. Mayira baajeete fance umose amadisiinsa hee'noommohu. Baajeete atsaddaqate tenne guda giddeeta ikkite daggara hasi'neeti. Sidaami biilloonye higgaawe doogo asirakkaba baajeete umose atsaddaqate giddeeta ikkite dagganno gede assineeti xaanni jammarre roqqo worre ha'nanni hee'noommo. Marre la'noommonna xaandoommo bissa baalawano kayi Sidaami qoqqowo di-ikkanno yitanno hedono dino. Sidaami qoqqowo ikkinota baalunku ammanino. Layinkimeeshsho assinoommo hasaawinni koye wodiidi qoqqowinni fulloommo. Kayi marre e'noommowi dino. Marre e'noommokki mikiniyaati biilloonye uyinoyinkekki daafiraati yineemmote. Biilloonyu daanni noona baqqa martine e'inanniwa baala biddi assinoommo, badhera gaare dikkino yitaataati huwachishshaa noonke. Tini baala badhera gaare dikkino yitaata baalunku ammanino. Baalunku ammani geeshsha 2013 maarote diro qoqqowo ikkine jammarreemmoha ikki geeshsha 2013 fafinohoni Dikoye albanke no. Hakkuyi albaano xa sajjuu barri gedensoonni ministerete mikire minira Sidaamu qoqqowi taawoti baajeete umise borrote marturo bakka huwantayi hakkooti. Sajjuu barrireetilla ani coyi'raa noommo. Sajjuu barri giddo anfayireeti. Batira batiriro barra assineenna ella agani giddo wossanamino barra lexxara dandawo. Ninke kayi qoqqowo ku'urna sirakkabbaha ninkeno sanfeemmoha barra assineenna lexxa yine hendeemmo ella giddo lexxa barri lexxiro. Dammarame kayi konne leya barra sa'inokki yanna giddo qoqqowo ikkineemmo, hatti ikkitaakkiha ikka wole coyeeti. Ninke hakkuyi gedensoonni dagano ayyeessineemmo mikiniyaati dino, ninkeno gashshooteho yine dagate albaa uurrineemmo mikiniyaatino dino. Hakkuyi baalaho kalaqamaare hakkuyi asse akaale artawo yitaata aqwaame nooe. Xaa geya dangoommo deerri kayi hakka iillishaankerino dino. Konne ikkino daafira ergixenya ikke kayiseemmori koyeti. Kunni gobbaanni ninke widoonni assa hasiissanno qixxaawo kayinni jawunni assinanni hee'noommo. Tax forcete loonsanni loossa almost gooffino yaa dandiinanni. Koreenu e'eenna hala'ladu mannira shiqinshe gumulsinanniri shete noori no. Xaano manna lowoha gamba assa lowo geya qarraho. Gateewori hee'riro ha'nanni hee'ne la'neemmota booqa heedhuro manna gamba assine shiqishatella mittu barri hajooti. Hatti kayi gibbe ciffeena dhibbu kuni iibbe qarrisaha ikkiro qoqqowo ikkine hee'neno towayya'nayireetilla qaru dinooreeti. Kunni daafira ninke widiidi qixxaawo tenneeti. Akkalu qoqqowi ledo assinanni hee'noommo hasaawinni jiro badate coye bandoyi komite uurrinse kuni coyi haraa gede assinoommo. Gini komite tinino albaanni qajeelshu mereero paarte ei. Hakkuyi kawa kuni koreenunkulla gambo hooli. Hakkeeshshi manni gamba yaanni dino. Konni mikiniyaati hakkuyi kawa dijawaattino. Xa muli yanna sa'u Maaksenyo jammarre xaano kuyi qoqqowi ledo assinoommo hasaawinni hatti komite gamba yaa nafa hoogguro tekinolojete horoonsidhe heedhuwa heedhe komitete gede hasaawa assitawo gede sumuu yinoommoha ikkino daafira hakkuriuu hakko gari kaajjinshe ha'neemmohalla ikkawo. Kuni mannu wolqa beeqqinikki jiro beeqqinikki qoqqowo hiitto ikkinanni yitawoti coyi dihattooti. Qoqqowo ikkini gedenso beeqqinannireeti kuni. Xa lawishshu gede ninke qoqqowo ikkinummokki mannu wolqa hakkii qoqqowunni haa'ne abbineemmoni? Abbine ma itinseemmo? Dibajeetensa hakko hakkuyi akkalu qoqqowiraati noohu. Dihakkii damooza baantanni mannaati. Kuyi daafira mannu wolqa ninkewa daa dandiitaahu hamile kayisellaati ikka. Hakkawaro amandoyinsa bajeete xa bajeete uminke amandenke neemmo wote hakkuyi manni baalaho ikkaahu ninke dirshi hizbenke quxure giddo ikkaa daafira insa bajeete umise xa xa haaro qixxeessinayite giddo noolla yaate. Hakkuyi gari tsaddaqqeenna hamile mittunni hakkuyi gedenso process assinayi doogonnilla ikkawo ikkina hakkuyi kawa ikkaarano dikkiyo mannu wolqa gudinseno adhineemmo yaa dikkiyo. Tini qoqqowi akkaluno koye keeshshaha ikkiro ninke manni ilama Sidaama ikke hee're akkalu qoqqowi giddo loosaa hee'reemmo dancha darga amadoommona yee hasi'riro hasaambeenna hakkaano qaxxalara dandawo. Gaambeellaho diloosawo, Oromiyaho diloosawo, Addis Ababa federaale diloosawo, mannu mundee kiirreenna garete loosaa dikke. Higge mangistete iima ayeewano tanqasaaqase loosate mabtesi agarroyite. Anera hakko woyyae yaannoha ikkiro amadino darginna damoozi woyyeenna hakkono qaxxaleemmo yiro hasaambayita ikkitanno. Wole ilama ikkinota Sidaami giddo noohuno techo jammartine fultine adhinaraati. Hakkoyeno dina. Sidaami giddo noohuno taaga loosaano loosaano darga hee'rara dandaale ilama Sidaama ikkinokkihuno hee'riro. Sidaama ikkinohuno kayinni akkalu qoqqowirano wolewano addi addiwa loosaa noohuno Bongu yuniversitera noohuno Wolayita Sooddo yuniversitera wole noo lawe mannu hakkuno hakkolla hee'raa Sidaama ikkotto baalu amme Sidaama yineennano ikkaa dikkino. Kayi daa hasiraahuno hee'riro bayichuno batinyu fa'namaa daafira daano mircasiiti hoolaari dino. Tini tee ikkiteenna mannu wolqasi mirte laeehunni qoqqowono ikkine hee'ne qaxxallella mucci assinaareetina mitte higeno goofaare dikkino. Nibretete beeqqooshsheno lainohunni jirote beeqqooshshino xa amandoye gari miliqaakki gedella bade afate waanna beeqqate hajo qoqqowo ikkine ka'neno beeqqineemmo, ikkinummokki balanxeno injaaha beeqqinammora dandiineemmo. Beeqqinanni jiro noonketa kiire amadate guddaye kayi komite uurrinse loonsanni hee'noommota ikkitino daafira tenne kunni gari anfiro danchaho yeemmo. Gatihura albillichono mashalaqqe soorri'neemmo. Galateemmo.